الكرام، الإخوان، السلام عليكم. Aqa-neɣ ak Ɛezzi Ɛumar. Ɛezzi Ɛumar, aṭṭas i xas tseqsan iwdan, nnan-ac qa min igga. Aqa d wenni netta. Samir, qqan-ac min igga, qa wa t-itegg ɣa bnadem, aya d Ɛezzi Ɛumar. Aṭṭas n yiwdan seqsan-d xac Ɛezzi Ɛumar, nnan-ac Ɛumar d Muḥi min ggin, wellah ila rrujula. Marra iwdan da itwaran, xezzan da issnen ila uɣarib wa ten-inqar. Wa ḍemɛeɣ, wa ḍemɛeɣ di ḥedd, wa qqaɣ i ḥedd bcayi, illa neccin nessawar x lḥeqq. Aywa. Tuɣa cwayt n ssuq-a. Aywa, tuɣa nniḍan-nni, tuɣa yewqeɛ cwayt n winat. Yewqeɛ cwayt, isma d suء tafahum n jjari daki, swa kis farqeḍ bamur, wa ɣari kis bu lɛadawa, ajini ɣ min yeddan. D awmaten. Neccin d awmaten am nhar am tiwecca. Walakin ssid-nni wa zi sriɣ bu ca n lḥajet n lɛib. Ssuq wa d bu ca n lḥajet a Si Muḥemmed. Wala. Fehmed a Si Muḥemmed. Ma yemmi ceqqaɣ a Si Muḥemmed, iwdan-a kulci nessawar aqa x ssuq. Adini Muḥ. Iqqar tatwayt naḍan x ssuq bac ad swiyen, ad daren ssuq. Qqan-as qa ssuq, qa Muḥi yemneɛ. Ctwariɣ Muḥi ɣas amca neswa. Wa, wa. Ɣas dinni bu kta, qa dinni umas, dinni ɣi kada, nican. Nican, nican hada. Hada sna qa ssuq qa yexwa. Nican yexwa, si yexwa hada. Yexwa ssuq, walakin ma yemmi ssuq yexwa, Si Muḥemmed. Wa. Tanḍim wa d aca. Nican hada. Ssuq qa nhar, ssuq qa twari. Fehmed? Wa. Lḥaǧa la, fehmed? Si Ɛumar, xuk nni d awmaten da di ssuq, tfehmed ani ɣella. La, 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 d awmaten. Wa dinni bu lɛadawa ur k-ijj, tfehmed, aywa, marra. Uɣarib, ca n lḥajet akka, ca n, aywa, tuɣa cwayt tafahumat. Aywa, rxed-nni, ma rxed-nni yeɛdu, ṣafi. Qɛam d uzyin zeg wami, deg-nni xs ad ikkes, tfehmed ani ɣella. Lakin illa ntettar i lmes'ulin, wa. Lmes'ulin a Si Muḥemmed. Wa. Ntettar-asen nuḥḥer, ntettar xu ɛam, neccin neqqar-asen i lmes'ulin-a, mamec temsawa gin ad ɛedren ssuq, ma nta lmeɛna. Nican ixs ad teggen cwayt, nican, nican ɣac lḥeqq. Ctwariɣ, mamec temsawa, mucan aqa henda. Wa, hada sna neḍmen. Ɛawed icten, ceqqaɣ-awem, mara tsiɣim di deggan ccɣer lmejlis lbaladi. أقسم بالله ya ḥama ssaseɣ missa, ya ḥama ssaseɣ missa di ccariɛ. Qa qesmeɣ-awem s lyamin. Cwi, cwi, tura, tura. Ya mara wa txedmem sarbis nican min dawm inna Rebbi. Wallah ḥama hwan da nessas dinni marra missa. Cwi, cwi, tura, tura. Tura, cwi, cwi, tura, tura, tura. Rmaci semḥem dayes. Ctwariɣ rmaci teggem dayes lwejhiyat nhar-a. Nhar-a rmaci teggem dayes lwejhiyat. Nec xezzaɣ. Sidi Rebbi, umi kinni ukca ad tḥekmem, mamec temsawa ad tḥekmem min zawm inna Allah taɛala. Qa أقسم بالله ḥama txeǧṣem. Wallah ḥama txeǧṣem. Cqa iqqar-awent ssida, ma yemmi wa tugim ad txedmem min inna Rebbi. Ssuq iḍennaḍ, tuɣa marra swiyeḍ qqar ibucan. Nec twariɣ ibucan da di ssuq, aqt yexwa ssuq. Ssuq da iserf ibucan ɛad xwan. Walakin kenni umi tgem lmejlis lbaladi. Nec qa qqaɣ-awem ijjen i kenwi issuyuran di lmejlis lbaladi. Ijjen. Issuyura lbaca. Issuyura lqayed. Cwi, cwi, tura, cwi, cwi, tura. Issuyura rrayes. Wa tɛesseb ca. Ijjen bnadem i kenwi issuyuran dinni. Walakin. Cwi, cwi, tura, cwi, cwi. Qa Sidi Rebbi wa umi inni ca yammu. Awcet lḥeqq i upubri. Aqa da 1000 waḥed aqa tḍeyyeɛ. 1000 n yiwdan aqa qqimen. Ad iksi 1,000,000 frank n ssrat ad as-yeqqim ad as-yexza. Qac wallah ma sɣuyeɣ ixef-inu. Qa Ɛzic Ɛumar yeqqar-ac. Hada ḥaɣ ssas ɣa huwa lmaci ad awiɣ 20,000-inu niɣ d 40,000-inu. Walakin kenni umi tgem. Tgem pirikulat di rmaci. Rmaci tgem dayes pirikulat. Ssuq tgem dayes pirikulat. Walakin ceqqaɣ-ac a rrayes. Madam ssuq wa ɣir ṣaliḥ, kkes-it a ɛzizi. Wa s-init xas ad ikkes. Ad ibɛed. Walakin, qa nec wallah, wallah ma d awem-semḥeɣ, ad teggem ammu ipubriyen ad ay-ḍeyyɛen. Adfet-iw a ɛzizi, kat-iw. A 29 i thuma adfet-iw ɣer ssuq. Awyet-iw i iwdan-nni ǧǧan dinni ad qeɛden da. Walakin, min teggim amenni, wa tǧibu d wenni. Nhar aneggar, qa tiram, Wellah ila tiram di teqsim. Tiram mamec texsem teggem. Nhar-a qa tejjim ipubriyen, qa ḍeyyɛen da di ssuq. Kenni wa umi zi ca upubri. Ha? Mayemmi kenni qa teqqimem di lbaladiya? Kenni qa teqqimem di lbaladiya, qa tɛeyyḥem dinni, tezzaɣem-ix dinni tɛeyyḥem. Ijjen ad iksi aqrab, ad yehwa ɣar lɛamala, qa yiwi-yaɣ-d min tewwim zi lɛamala. Ixeṣṣ ɛlik lɛamala, ad yeffeɣ lɛamil-nni. Ad yeffeɣ ɣa manaya ad iẓar min itweqqɛen. Walakin Sidi Ṛebbi, أقسم بالله ma kenwi ijja menni. Wellah ma txeddṣem. Cqa ɣar-wen tid iqarren tid uzeggaɣ. Wellah ma tirim mliḥ. Xas. Qa becḥal ssa ikkin. Tuɣa dinni Lḥaj Beɣdad, Neɛriɛ, d Lḥaj Cawec, d umxazen indeh ssuq, indeh-as ɣen yekmer. Walakin kenni twariɣ 29, kur ijjen ad yawi tḥajit-nnes weḥd-s. Kur ijjen ad yini tḥajit-nnes weḥd-s. Necc twariɣ ssuq-a, wellah ila ɣir ṣaliḥ. Mara tekksem-t, kur ijjen ad iraḥ mani yexs ḥsen. Ɛezzi Ɛumar, walakin xu qa aṭṭas n yiwdan da qa tprubi chance zi ssuq. Walakin tprubi chance uɣin. Xuc uck mara kksen ssuq, ad raḥen war lmarci, wac ijjen mani ɣir. Ad iraḥ ra netta dinni. Mani ɣir war lmarci. Qa ggin dinni, ad raḥen dinni ɣer war lmarci. Wi yessun lxuḍrat yessu-t, wi yessun iserman yessu-t, wi yeggin zzitun yegg-it. Qa necc twariɣ, اللهم إن هذا منكر. Madam u d Ṛebbi azɣen ɣana, necc mec twariɣ wa ɣas war ṛṛayes lbaladiya. U d Ṛebbi wa ɣas war ṛṛayes lbaladiya. Ṣafi, ggin ṛṛayes lbaladiya, ggin laɛḍa, ṣafi, kur ijjen ma s ikkan. Walakin qa Sidi Ṛebbi wa umi inni ca yammu. Ixeṣṣ anɛam a sidi ad teffɣem ɣar aytmatwem. Maɛlic, Ɛezzi Ɛumar. Ad texzarem tandint mamec tegga. Ɛezzi Ɛumar, qa rxu-nni yetɛeṣṣeb d wedreɛ-nnes, wa xu yessawar yeqqar-ac. La, la, necc qa ssawaleɣ min inna Ṛebbi, ad ini iɛeṣṣebni wa iɛeṣṣeb. Necc qa tɛeṣṣabeɣ x lḥeqq. Necc min qqareɣ a mux ya aytma. Necc qqareɣ x ipubriyen hada marra. Iḥenjan hada nita teqqsen msakin. Ad awin areqquz n uɣrum twariɣ. Twariɣ marra qa msakin qa ssumma nak. Ad yawi 2 milyun sselɛet, ad iqqim ad yaɛya. Ad iɣas rebɛa xemsa n yizemyan, ad iqqim akis-sen yessendu. Walakin neccin twara manaya. إن شاء الله tasiɛt. Neccin twara, إن شاء الله ixeṣṣ ad t-nekkes. Min ɣa nekkes? Ixeṣṣ wa ytiri. Ixeṣṣ ad nexdem, ad nexdem. إن شاء الله weḥd-s. Sidi Ṛebbi weḥd-s. Ixeṣṣ ayna. Wa ǧǧa nhar n ljemɛa ad iraḥ ad iẓẓeǧ. Nhar n ljemɛa ad iraḥ ɣas. Cwiṭ, cwiṭ, cwiṭ. Ixeṣṣ ad yexdem min inna Ṛebbi. Tabrat n ccti, Ɛezzi Ɛumar. Necc twariɣ, lbaca wa yegga ad yexdem lqanun. Lqayed wa yegga ad yexdem lqanun. Walakin, حسبي الله ونعم الوكيل. Wellah, wellah ma ra siɣ imammu. Tasiɛt n lxir, إن شاء الله. Tasiɛt n lxir, إن شاء الله. Qa necc ɣir ila teggwam di rrbeḥ. Wellah ila teggwam di txessart. Mayemmi teggem lwejhiyat. Maɛlik wa teggem lwejhiyat di lmarci, teggem-t di ssuq. Wellah ma kenwi ixeṣṣ lxir. Walakin kenwi teggem lwejhiyat, teggem-t di lmarci. Maɛlic. Teggem-t di ssuq. Ɛezzi Ɛumar, إن شاء الله kulci ad yeɛder, إن شاء الله ssuq ad yeɛder, إن شاء الله. Muḥemmed weḥd-s. إن شاء الله. Ṛebbi qa yeɛgeb x min dinni. إن شاء الله Ɛezzi Ɛumar. Neccin wa ixeṣṣ. Ssneɣ illa itticwuren x ipubriten. Neccin ixeṣṣ إن شاء الله wa zzays nessiwil. إن شاء الله weḥd-s. Sidi Ṛebbi aq fuq ljamiɛ, walakin ar ɣas ɣa nɛekkuḥ. X menni ɣa nɛekkuḥ? Ɣa wenni i ɣ-d-ixelqen. Rxed-nni i ɣa yiri lḥisabat, i ɣa yiri lḥal, i ɣa yiri min teksed i umac, min teksed i umac. Walakin, qa wellah, wellah ya ḥama xedsi-ken, wellah taɛala necc qa qqaɣ ṣṣwiyit. Necc qa qqaɣ أمام الملك، أمام wenni xaneɣ iḥekmen. Tabrat n ccti, Ɛezzi Ɛumar. Neccin, necc mamec uzzuɣ lmuwaṭinin, ida nita 3000 waḥed ida iteggen ttijara. Mu ad iwdan cnawi-nni, ha? Ad qeɛden, ad qeɛden ad ggen ttijara da ki aytma-tsen. Ijjen ɣas mec as-qqan, ɣas ssuq, ɣas lmarci. Ad yemneɛ mamec yexs. Qa Sidi Ṛebbi wa inni ca ya menni. Qa lmarci, lmarci qa dinni 300 waḥed. Wenni d lmarci wenni. Ha? Ma ɣas ca n tewwart? Ma ɣas ca n tewwart mani s ɣa yadfen iwdan? Taxzart ma ɣas ca n tewwart? Ixeṣṣ ad ssneɣ ma ɣas tawwart niɣ lla. Walakin kenniw teggim ixef-nwem, axmi wa twirim, wa tẓerrem, wa tẓerrem ḥedd, wa kenniw iẓri ḥedd. Walakin Sidi Ṛebbi qa dinni iẓri kenniw. Sidi Ṛebbi, Ɛezzi Ɛumar, ṣafi, wa tɛeṣṣeb ca. Ac-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, Ɛezzi Ɛumar. Sidi Ṛebbi qa dinni, necc qa twejjheɣ ajj lkalima. Cek d ṛṛayes n lbaladiya, acku nɛam a sidi ad tekkar. Tay ṛṛayes n lbaladiya, awma. Ay iteffeɣ, iteffeɣ ad iẓer min itewqiɛen. Aksi a Ɛumar, aksi. Aksi ad teksi smissan s kulci. Walakin cek twariɣ tesqar. Cek twariɣ ṛṛayes n lbaladiya. Minzi tesqar? Minzi dinni wi ɣa-k-iḥekmen. Dinni wi c-iteccen lawamir. Dinni wi c-iteccen. Toujours bac cek tqemɛeḍ ipuvriyen. Taqa Sidi Ṛebbi, wa iḍeyyeɛ ḥedd umi yeqqar Sidi. Sḥas, qa necc wellah twaxs wa ssiwireɣ ca. Walakin ufiɣ 29 waḥed nhar-a wa ḍharen ca. Mamec temsaxem di takkaḍ lintixab, marra tazzlem, marra tweḍḍa. Mamec temsarem bac ad negg ṛṛayes, ad negg nnayeb-nnes, ad negg ti. Mamec temsa nhar-a wa ḍhar? Mamec temsa nhar-a wa ḍharem ɣa ssuq? Mamec temsa wa ḍharem ɣa tmdint? والسلام عليكم. Sidi Ṛebbi, شكرا، الله يحفظك، الله يحفظك، معليش، معليش.